Santlena wahaygi hek tawbaga Ritadu machanupagi kada fat changlai anidugi oiramliba phibam aduda Ritadu tingak yengduna lay atangna mama changlakpadu uraduna leiramliba khongpham adudagi khajik handokduna lepi aduga mamana wa ngangba nangdringai ima ai mitse fataba machangkhrena yenghalambane Santlensu mamaidu leithokduna masadu ipa pakhatna mandom jari Ritada yenglai Rita su adu mangai Santlenda haifet yengaga Santlendi kapning bahai badu yorakle jingna khiba tare masadu normal oijagi haibase hek ngamdre tarang malang chachat khre Santlengi pakhat pa matawsina hena atang su pakhat lagle Santlengi pakhat jaba matawadu ubada Rita su haigi khalamba wa kaya haidokpa kangthokpa ngamdre adugi su mathakta machanpa adugi mamangda mahakna chingnariba adu hekta hangbasu ngamlamde afaba mi haisidi mayamdagi adum tongali haibaduni phanabu khaladi loina phana uba ngaktani phatanabu khaladi makhoi anigi leiramliba phibam aduda chingnaroidaba kanasu leiroi Ritana kaidongnungdasu Santlenbu aranba mityeng amada yengba maktudi ngamkide mabukningda leiba wa adu afaba lomda khandoaga Ritadu nokfe tawraga Ritana haujikti faraba natro atangna oh fare ma Ritana fare adudi nangsu chakja thoknaba iru maithajana ba tawroko atangna aho hoi Ritana bema ibani su chak thiro silao inkhibana halani Ritana Santlenbu aduki matik thajai thajabada natana Santlengi icham chamjaba matawasidasu yamna nungsijai asimakna Ritana Santlengi mafamda karisu chingnaba leiramde Rita thokraba matung Santlendu sor sangna hondoaga mamaida kariba umang mariksing adu makhut aduna fatai thoktuna atangda marau leiba mityeng amaga loinana yenglamlaga athaba tawdana ka adudagi thoki atangna haujiki mityengduna kari haningliba as kok ngawi he siramnida ngahak tangdi mihulse 100 digi da hulle haywani uran baki tarani mapugi nong mahaido soidrabani engonda su taba pung khara haukhre atangsu exam chatnaba lusinba loiraga thoklai Ritana napot na chai sinthana thaba munna yengo nahan muksu pen yaramde haibado atangna loina yaure loina sure ngasidi ichebe mana loina check tawbire Ritana oh fare loyana lao chalasine thengkhrani atangna hoi ima se manam nambiro Ritana manam nambi Ritana yare chalo atangna chalukhige ima hanubi pictru chalukhige Santlen nokfe tawna yengai Ritana masi angang sidi matamdi asum haukibana atangi exam su loikre handakti pass tawrani haibagi aset pathajaba lei pass tawrani khanbagi di harauri aduga mafam se thadoklaga atopa mafamda mahai tamba chatlani khanbada atangi thamoi machado wadaba ngamlamde loyana karigino atang nangna nang kaka sundargi manakta layu haiba yadise atangna changba tarabasu 12 se loiraga change 12 faudi sida sum loisilage loyana madu yaroi exam haitokpo loiraga chatkadorobani ko wa makha taramdana atangtu mapanda hangchit langba thoklai handakti atangsu exam fail oiraglati fani kainasu khalaktaba natedo Santlensu mapanda nongdol thakta naitom thoklibi ningthirabi thaja mahakpu yengduna leirami atangsu Santlengi manakta changsinduna gitlauna hekta famthai Santlenda haifet yenglaga handakka failure di nungai dawne moina ise yumda su yamna lehen grise kai ginoba Santlena marirak failure bado pendri bona atangna pikru wangangano
mathá sai nawase Santlen hi masaksiga yuwa kai bakti atangna natradi kaino Santlena haina khiba matam yaudri hojik fau gidi nupa oina khanjari aishu nache oina khan koko atangna khon kalap kari ba Santlena kaishu nate atangna exam haido kani khanbada matha sai dako Santlena punchigi lamna gi dawsu natana nangna adugari budo kari gino atangna nungsina ba fau haudri kabo kabo casting tharak pada ngairi kamai chaning duino Santlena hoji khakisu khalugan tungi su khara khalo ibani gi tungi ai fana bane nangna chatawri do atangna aina ada guli jara laikhradi kam tawba Santlena nang chagi khaliro atangna nateda sum wari boba Santlena changa se thenge pungse drama thoi ta tawre atangna as ngaktanga famkisi Santlena nasidi thabal se yam pajatra inginga lauraga aidi thabal mangal se yam chakchai atangdi maya karaga yengi Santlena kai khuyeng no duna atangna noklaga nasaktuga ngangthorei do chanaba yam watba thabal mangal chakchai kaina haha amuktabu nokhige haha khonjel hauna noklai Santlena machindu fatmele aduga khonjel tapna hairi Santlena kaino ngawrabo numidang sida miluin tarani indom sa hoy taramadi fajani ko amu kaidong narena kumladi ngasi ibani shiba soiron atangna Santlengi makhutu loktoklaga thausadana kumlai atangna tabiro he kaisu tara tajaredana Santlena afau khusasi yemune masaksiga nahan mukshu ai mihulga chenkali khangaba nangna tanja sadana irang farakda atangna lona koina bakai se nungai ne ko Santlena nungai ni ya nungai rini nang atangna kana dese changa silao Santlena mapanda hangsit langna thabal yengna wari saraba matung masa masagi kada changduna ibnakre asum tawna matam kharagi matung exam result out oibagi matam su yauraklami Hitlerna handakti ai khoisu pass to bayana lehe iksanna handakti yam thajaibu pakpana tawro pass ka do 12 ta mu pulap kunminase atangna kunminasi pakpana ata nahamuk tawna felamu oidu jala atangna daw thum yaroi da wado palakanoba handakti ne ituna fajana takrajani agreement ama sign tawnaragani exam tharisi fail oiragladi aidi mangjare dako Hitlerna se siyate ko midi matu lairi heiba koiba kaise atangna sini ne mayamna hero kai henei do pakpana ngai ko kari agreement no sign tawnai se atangna fail oiragladi aigi proposal se reject pass oiragana accept you kangs pakpana oh I kangs adu oire adudi nang pass tawdaba yamak yadrene ko atangna adui khalagadi pass tawningba aduda Hitlerna makhata bisi atangna pass oiragana mu ada chatkiba taba makhoi ahum pulap ngakna kaida atangna khoi pana Guwahati da oina tamhalani haye pakpana yam foi kaino adudi atangna napa mu faramani ko hiksanna nangna chaningdriduna karige atangna o itu thadokpa ngamloi dawriye Hitlerna ses natu thadok talagana masu pula pukrodana atangna khallibani aisu honeymoon ki type ta pula kapthakhiba yabo oiradi kyam nungai ni ha mi oiraga tholakpai mahut angang ama khutsamlaga oina tholak tawni pakpana wari yam nungai ye tawrise pung mari da natro result out oini haido atangna mane pakpana tabu ta dawre ne
haina haina pungsu tasilakle loyana aine cyber dagi result chingthoralage ko Ritana o yen yarakpa kauni ko loyana yen gi wagado ko na khanarasi ko ngai haki matung loya du yam harauna phingna lai loyana hey mama mama tari brane nangbo Rita su harauna chenthorei Ritana kaidorage atu phingna kauri dubo pass tawrabo haimi loyana tawrene ma kasi yang wangli ne Ritana kaya da tawri no mi loyana first division dani ne tu yengune harau mankhiduna Ritana urau thorau duna mi koi kau kau rei Ritana o Santlen ata noibu kadai lege laun he noibu Rita gi khukau du yade pastoram lani haiba Santlen su khangladuna harau chenthorei Santlena pastor boinom cha Ritana tawrene makhada mayam lang batu taraga atangsu parap kumtharai atangna pastor roba Ritana o tawre matam kuirabagi tungda nangse metric lanjare ne exam achauba pass tawbadu mangaire MPSC UPSC thabadu ngaire makhoi mayamna harauri numitugi numidangi matamni injang ahawba thongduna nungaiba phongdokli mamanaba ahumsu chak chaba yauri atanga exam thaminaba Hickson ga Hitler gadi amuk fail oirakle mayam chak ising chaba thakpa loiraduna magi kada tumba changnakhre Santlen su thabo ingkhang loisilaga magi kada tumba changlai magi ka mai mutlaga leirambaduda ingak-ngaklami kaino aibu mai thalam taine thong du lok tawraga thong maya da leiriba switch tu maraga on tawraga tung hek on thorapada ima atangna irenjana nungaina Santlen gi phamungda tumlamba dudadi Santlen di ubada khangpre khange parap jangsinduna atangi sagal paiduna chinge atang kaino nang tawrisina hogoluse atangna ai nang lakpa ngairi Santlena kaigi ngairamino atangna nanga warisna do yam lei Santlena kona sanarase ayam wari ngasidi hiblamba atangsu fuk haugatlaga Santlengi kudang pairaga chingshinduna manakta famali atangna famuse sida Santlensu sugatlaga tapna famtharai atangna nokfet tawna Santlenda yenglaga atangna kamay tawseba Santlena kaino atangna khangsinadabaga saine naru gukni ga hujiye Santlena khangdiye atangna nang soire ko ngasi Santlena as yarese chalo atangna wari sakidau yang watli me Santlena ngasi hujikna loiraba nate nangai unabase kona sarasu yai atangna hujikna tadi yade me Santlena marai dongnuba atangna ai nate nangne Santlena atangna hujikti atanggo wayadre Santlena mamitu lautulaga kai koktoiba atangna dada natraga sum leidana nupina magi nupada mingkobuse nupado punsigande haye Santlena is chalahe taning deda atangna taning de kaina nanadu panghanni ko ngasi Santlena atang chalo me atangbu amuksu illi chatloi haiduna muktana family amasu Santlengi makhutu chejet paisinduna atangna ngai khobase ibani kai haina khige atangna chejet paisiliba makhutu tapna lokthok Santlena sor sanga hundoklaga tapna hogatuna hairei atangbu munna yengladuna makha tarai ei ngaujaba machu sangriba thamoi sida kokla roidaba nangi nungsi machu amadi sangre adubu nangi eigi maraksida saudaba palamana khaba kum tawri amuksu eigi hokiba punsibu tunghanna yenglubada ei
wakhal amata thoktre. Khonjel tablapna atangna paukhum biragi. Mikhubi nang haining lisi karino. Santlena khonjen kalap ai su khangde ai na haining libase karino. Adubu atang ai tungi khanbada wadabati ngamde. Santlengi makhazaida makut aniduna paisilaga Santlengi mambit anida bichanaraduna atangna aina nangida magleblibasidi sida nangna chingnaribase karino. Santlen mamaidu fatlai thoklaga atang ibani na karigumba nusilambi sida kusamnana chatpa matamda thengnagadaba khudongthiba kayado ai mayoknaba ngamgani thajadi. Tunglomdagi Santlengi lengjumda chetna paisiladuna atangna mikhubi nangna khalisibu karin ha. Santlena matam amada imato na haiki sauki na chena leiru dawriba imungdo nupa na halaibani nupa duga kuina khibada aikoina karisu khanggadawba nate wahaise ngasisu tattana aigi nakong sida nile wahai asina ngasisu aigi khongda khura waina thanglariye. Atangna umnamak oiningbo oisano mikhubi. Santlena ai kari khumo haibno atang tung onthok tuna leblibi mikhubi gi lengjumda paiduna mamaidu onsilhali. Atang saurapna mikhubi ai nangbudi thamoi senga nungsi adubu nang negi famda nangi nungsibado miningdrabasu kaide nangi nafamdagi aina namdana lawgadabasu nate lawsu lawroi adubu mikhubi masimadi khang aigi thamoida leiriba nangi nungsiba simadi minamba nate haibse asi hairamlaga Santlena wahai amata fawwa makha taba nangtringai atang parap thoki miklu pirang pihounaduna Santlensu tuminna magi kada leptuna lehori. Mathangi numitni Santlengi masadu mahausaga iman manatre ungduna mangduna talaikre atangsu adu mangai sega maiga hainaba fangdi nonganbadagi thokibaduna yumda hanjinba kawkhra male hanjilakidre. Santlensu khangdaba nate mahaki wahai kharada atangsu penkidre haiba. Ayuki chak chanaba thaurang tawri mayam pulap loyana nongmaijing numisida nachanupaduna katom chatkre ayuktagi ude. Ritana khangde ne yahaurakpaga brush toktholaga thokibaduna hanjilakte phone tawrasu off lay. Loyana pass tawbagi mamanaba pulambasu yaida. Ritana adumaina khaline aisu adu oirasu ma hairambadi yabani ne. Ngangnaribado taraga Santlen tuminna lay chaktusu chasinba iya yadre. Makhutuna siktuna leire adu uraga Ritana kaidawre bema chaka chadrade nasa nungaitabro nangbo. Santlen andomjana nganglibadu tade ungduna dumaklay magi matauda Loya amadi Rita haifek yengnay aduga Ritana pop tharaduna hanglay bema kaidawrage nangbo injangga hautrabo. Santlensu khangboy kaiboy ha hawi indomcha hawi asi haiduna chaktu chakhom amani parap chinba hawbaga amu harami. Ritana tapna chawne bema nangbu kaidawrage. Santlena kaisu tawdi indomcha. Santlen masadu khoirang khoisaunaba leitadabana pikhale chaktusu chaboy chadaboy tawraga tokle. Nungsa haigalakpa matam oibanina Ritasu Loyasu magi kada jangduna pothanari. Santlendi mangonda family phone buthoktuna hanjin atangda call tawi adubu switch off adumak laikre. Kadaida kari tawribano hairamdabane ngarangi matawdune Santlen nungaitaba asum hengalakli phana kuina ngairamlaga lakmandrabaduda. Santlensu ngaihaktang hipki haiduna magi kada changlai. Wakhal khanna Santlen ngahak uitharure mikap thoklakpaga pung yengbada pung ani taramdawre. Makhada Ritanasu kanna kauri kawba makhol tai haiduna parap kumtharaki. Makha yarokpa matamdadi Santlendi mangga chap manakre. Mana uribasibu taibangla haiduna mathanta khanjai. Mitludana pirang chimbaldana momon minok tapli makhong thangduna stiar da kumtharaki. Santlendi mangla taibangla ingaw ngawre chensilaktuna manaw nupi sananugi manakta famthei. Manaw nupi ubada pukning nungsiraduna
kapthoraki. Nana, nang sida kamai laino? Mache ubada Sananu su kaplai. Je, aina su mamada haikibado. Aigi nungaibada che yaudabase nungaiba mapung phade haibado. Aigi pau nungaiba tambalakline. Machil manau anigi mata uraga Rita su nokfe tawduna yenglibani. Rita na nasina nao wari saramuko ai chanaba kaino sempirake. Santlena hoindomcha. Rita su changkiram. Sananu na je ai doctor tamdore. Santlen khangboy harau boy laukhalai. Ha, asing bagiro. Sananu su noklaga asing bagine. Santlena nangna ningjaba imaton ka pabunga na su khanjabado thungdore ne ko. Sananu na thungdore. Santlena nahan khaidi asukui base nang laktraga asi kamai laino. Sananu na ai jathokpa ngamdi che asi fawba firo leirugi hairaga lakpane. Thibada kyang wai. Santlena khonjel tapna. Nanao imaton ka baba ka do engonda sauribra. Makalam lamba Sananu gi maithongdo maksinduna. Sananu na iche. Sananu gi maithongda taragliba mami iche haibadagi hena wa makha taraktriba Santlen su gyan tare. Mama mapana mangonda sauri haibase. Adubu awaba pumba losilaga momol nokladuna. Santlena ngai ko se nangbu karam kanda changdoino. Sananu na mathang thada changlani. Santlena aada leiraga noksinanu ko. Ado kailamdano nangna chattoisibo. Sananu na Guwahati Medical College da. Santlena yam pharene. Rita su chanaba khara puduna thoglai. Rita na se hai mai se amamam thaksi se. Santlena nokfe tawna hai mahi du Sananu da amma pire. Rita da su amma pire. Rita na Sananu uda kuire na nangde pura leisabi olamene. Sananu nokfe tawraga indomcha. Rita na kadaidano nangna doctor tamba chatkani haiduna. Sananu na Guwahati da ni indomcha. Rita na ho khoi gisu ichanupa do Guwahati da thage tawribane. Kuina unarudrabagi machil manau ani do amuk kaminna amuk nokminna wari sari. Rita su maihak wari taramlaga manungda thabak ingkhang loisinba changkre. Rita changkhibadai marak sida atangi wari su yauksilaklibani. Pungsu phaniyamna thingjilamle. Santlena nanao nang thingkraniye. Sananu na iche ado atang haido masa amta yengene. Santlen su nokfe tawna phone do puthokduna utli. Sananu na aya CD je masak yam phajai okya silu yadro ai oiredi yaningo nahana. Santlen su nokfe tawrei. Santlena laose nangsu chatnaba tawru lao. Rita su thoklai. Rita na haima Sananu chatlage hairiro. Sananu na hoindomcha chatlage. Rita na ngaiko paking fawwa nang kaka tilange aswai fawdani haina thokibani. Rita na call tawduna kawbadagi loya su halakle. Loya na Sananu chatlage hairibra ne. Sananu na hoi kaka. Loya na fare ihe Santlen nangsu chatlusidana paking fawwa. Santlena hoi kaka. Asum tawna Sananu bu paking fawwa thindiramlaga loya amadi Santlen su halakle. Halakpada mamli tawre. Bazar changduna pochai kharasu yenglingai numit tarasi fawwa atangdi halak amtri. Numidang wairam oisilakpagi thabak ingkhang loisilaga Santlen su mathakta karai. Atangda kol hanjin tawi adubu chatpa kawba laite. Santlen di haifam tawfam khangda prok chakpa haibadu oirakle. Tawfam khangdraduna Rita gi manakta changduna chakhomgi thabakta mateng pangsili. Loya su saurabna changlai.